Dados mangku balian jero dalang utawi setiosnyané. Apakah memungkinkan dia akan ketedunan kerauhan buta lan kala? Bisa. Karena manusia punika ten lepas kapining biuta dan lara, tidak lepas dengan Bénjak, bénjak sing orahin ya, Kang. Bénjak nikahin ya, Kang. Ulun. Ritatkala sesolahan punika kaangkat, wénten sesuluh, wénten satua kasatuayang, wénten rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, darma katekéning liak. Mangda sampunang sesolahan ngaryan soléh, solah nganang soléh, ten dados suluh dadosné. Ngadang igel-igelan kéwala soléh. Né sing pantes dagingin, dagingin, arebat atukar wisia dadosné, élingang. Tujuan daripada seni pertunjukan punika dilaksanakan wantah pinaka sesuluh. Pertama, sebagai regenerasi budaya. Yang kedua, sebagai sebuah apresiasi, srada bakti, persembahan. Yang ketiga, pertunjukan dalam tatanan sakralisasi sebagai media pangruatan. Nyomia sahananing buta kala pang dadi ia déwa. Calonarang utawi pacalonarangan sané kaangkat madasar ban upakara nedun napak pertiwi niki satwaluya caru. Napi tujuané nak macaru? Ngruak nyomia sahananing buta kala pang dadi ia déwa. Caru dalam konteks tatanan seni pertunjukan calonarang sakral, pateh suksemané ngruak ring sajeroning buana alit kalawaning buana agung, mapan wénten satua kasatuayang, wénten tutur, wénten wiracarita. Carita nika teleban. Oh, yén nak mlajah ngliak asapuniki, yén nak nyamargiang ané madan kadarman kapatutan asapuniki, wénten sesuluh. Napi nika sesuluh? Wénten sané kabaos mandala, tempat. Dija ngigel niki? Ring wewidangan pura. Mandala genah, tempat. Wusan sapunika yantra simbol, simbol-simbol pinaka paneges. Wénten gedang rénténg, wénten sanggah cucuk, wénten biu, wénten tingga terajangan. Niki simbol yantra, simbol puniki pinaka paneges, mempertegas, memperjelas kembali maksud tujuan daripada pementasan punika dilaksanakan. Contoh, wénten tingga niki simbol seni, adat, budaya, agama. Agama ketenangan batin, agama ketenangan jiwa. Sira ja maagama harus bisa mengontrol dengan konsep tapak dara, keseimbangan. Pun, nah, mangkin mapan iraga madué sané mawasta pelawatan Ida Batara, sané marupa napi? Barong utawi rangda. Barong, barung, bareng-bareng, beriringan, media pemersatu. Barong, bang rong, bang Brahma. Rong ruang, ruang yang kosong, ruang yang gelap, inggihan Ida Batara Wisnu. Ketika bang rong dimasuki oleh sebuah kehidupan, sangkané mawasta sesuunan, suun malu mara idup barongé. Sing mungkin barongé dang majalan yén sing suun. Lain raganya. Pun bang rong, bang Brahma, rong ruang, ruang yang kosong, warnané gelap, Ida Batara Wisnu. Ketika barak ajak selama ketemu, sangkané ngada napi? Ujan, ujan lekad pancening, paica ané ening. Niki konsep purusa pradana, konsep kehidupan, konsep kelanduan. Nika utamané barong utawi rangda. Pun bukan semata-mata sebuah ajang kontestasi, ngaé barong pang kéné, ngaé rangda pang kénten, boya. Konsep barong dan rangda punika dalam tatanan bentuk media seni rupa, seni kriya, seni tari adalah kelanduhan. Asal suba ngelah barong ajak rangda, pasti dasarnya adalah seneng. Pun, yén kanti iraga ngelah barong ajak rangda mauyutan, murayang. Dan iraga paham dengan esensi keberadaan barong utawi rangda tersebut. Ampun, nika mawinan simbol, ritatkala iraga madué ané mawasta petapakan barong utawi rangda, manut ring sajeroning tetuek sastra maosang, yéning raga madué sesuunan, ngindut ring sajeroning pamargi. Adi rangda iraga ring Pura Dalem Kawitan, ring Dalem Tarukan, jeg sing nyak matebekan. Asal bang keris melaib. Ya, sapunika, asal bang tedun Betara jeg sabeh. Punapi tetuek ritatkala ngadeg pelawatan Ida Betara. Sangkaning wénten konsep Panca Durga, Laksmi Durga, Raji Durga, Gori Durga, Suksemi Durga, Betari Durga. Napi konsep dasar Rangda Barong puniki didirikan? Pasupatiné punapi, ngepel kayuné punapi, ngerehné punapi, tegak puja walinné punapi. Niki élingang. Yéning ngepel kayu Masupati, ngeréhan utawi tegak puja waliné wisésa, silih sinunggil contoh Kajeng Kliwon, da ran nepuk rang da matebok agén. Pun, yén niki purnama, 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 da ran nyingakang pelawat Ida Batara, asal tedun saboh agén. Tergantung ketua. Mangkin madué manah musyawarah mupakat, aéng iraga dot pang rangda iraga cara pisaga pang nyak aéng wisésa di ngeréh. Né iraga nunas peningkatan status asuci laksana, élingan. Rah, réh, ruh menghadirkan kekuatan niskala untuk mempertajam lagi esensi daripada keberadaan rangda utawi bara. Ring dija dados ngeréhan manut sakadi tetuek tetujon iraga. Pun, nah, yéning sampun iraga mangerti esensi daripada barong dan rangda punika adalah media pemersatu mangda prasida raga landuh, sangkaning simbol-simbol punika perlu dipahami, perlu dimengerti, sangkaning wénten ané madan simbol sajeroning kasuksmaning ritatkala iraga ngangkat ring sajeroning yadnya duéné. Élingan pisan, banten pinaka simbol, banten niki bisa berbentuk ngidang jegég, ngidang luung, ulian napi? Ulian isemat, ulian staples. Cenik sematé, alit staplesé, kéwala mabentuk ban bantené jegég. Ngidang ngebungahang karya duéné, iraga damuh Ida Batara, diastun ajak bedik, kéwala kéngkén carané iraga ngidang ngemiang gumi bebalangé, mara hébat. Pun, barongé bejegég, rangdaé suba luung, ngudiang iraga sing nyak jegég, sing nyak luung. Ampun, mangkin ngiring tureksayang angga, mangkin punapi antuk pangidang iraga cara isemat, mabesikan segalak seguluk kéngkén cara iraga pangidang dadi pelinggih. Terima kasih. Yén pelinggih sing taén matanja ning atur manira banten, ning atur manira odal sing taén, ané ngaé raga, yang meyakini raga. Iraga ning aturang suksma muruk jani dadi pelinggih. Ampun, suksma. Pamuputang atur, atur titiang ring damuh Ida Batara makasami ring Dalem Tarukan, ngiring. Diastun wicara napi ja sané katiba, pikobet napi ja sané katrima, ngiring pada selek dumun. Mangda prasida iraga memilah lan memilih, mangda sampun iraga terkontaminasi dengan kondisi keadaan wicara besik dadua tetelu. Ngiring pagehang yasa kirtin iraga, mangda prasida iraga satunggil. Bukti nyata, hidup mati, suka duka lara pati, kahyangan tiga bebalang, pamekasné Dalem Tarukan, nunggal tanpa tanding, tan madua para, mara hébat gumi. Nggih, suksma, menawi wénten iwang, titiang lungsur geng ampura, kasineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ayo, titiang. Titiang. Waduh, deleng-deleng di bulan kayu. Anggap saya waktu titiang. Wah, ngamijilakan Buddha catus pada sétra ganda mayu. Woi, catus pada sétra ganda mayu. Muang sira ada di Pempang. Muang sira Ibu Kepang. Nah, muang lantas Ibu Topang. Topang. Onyang pebutone warna barak-barak. Nanging, anapa ngandika pada asa? Apan sira ulun miparaya paweh panglukatan rawan. Napi nasida nanda prasida asung kanda Waruna Graga. Konyang buta, buta somya. Somya. Nah, iya jadi ngaturang ané madan panyumbatan. Muang sira Hyang Batari Durga. Wang bijilaken karuba kang. kena ing bulan mangkin. Sira Hyang Brahma Biparaya. Maweh panyupatan lawan Empu ing ngandika Betara Makalihan. Nah, wantah Ida jani ngaturang ngadan panyupatan, Beli. Ya. Om Hyang Mahadewa lungguh marwanta nika nang pascima ika. Nah, yang di pascima Ida Betara Mahadewa. Wangun mijilaken buta pita. Nah, mijil lan madan buta putih. Sarwaning pamala, pamali. Pamala, pamali ané ada pedau. Nah. Sampulung, Jawer, Karawista. Karawista, berarti. Enak kuwi ngandika pada su. Apan Sri Ngulen Hyang Brahma Biparaya pang wéh panglukatan lawan. Mugi prasida Betara Ida Mahadewa, apa ijo ané madan? Ida Betari Durga. Sang sira Sang Kala Ludra Murti. Nah, Sang Kala Ludra Murti. Nah, Sang Kala Ludra Murti, nah, ngadeg. Ngadeg. Pemalihan. Pemalihan. Matemahan genjong punang kanang jagat raya. Nah, yang suba ketemu di tengah. Di tengah ketemu. Mawasana genjong, guminé beli. Nggih. Wonten. Kalau Ida masih bakal bija penyumpatan beli. Penyumpatan. Nyatet tek guminé. Nah, bagus. Ngulen paweh panyupatan lawan Prawata kita kali seraya. Nggih. Mangké ingulen Biparaya. Panyupat manglukat yata sira yang ipun Betari. Nah, jani mula bakal nyupat ipun Idané beli. Ida Betari Durga, Betari Uma. Uma. Nggih, patut. Yatma yatma kita panicela. Nggih, sampun siaga, Ratu Betara. Wah. Lima, lima, tembung itu. Om Pakulun Hyang Siwa lungguh marikanang ganja kiwa. Pakulun Hyang Sada Siwa lungguh marikanang ganja tengen. Om Parama Siwa lungguh marikanang tungtung yang pusat. Pakulun Sang Catur Sanak. Hyang Pati, Rajapati, Wanaspati, Wanaspati Raja. Pakulun, Pakulun Sang Hyang Dasa Aksara, Sang Hyang Panca Aksara, Sang Hyang Tri Aksara, muang sira aksara tunggal ongkara ngadak lawan ongkara susah. Om Pakulun Hyang Papakas. Om Pakulun Hyang Ibu Diri. Andap akasa lawan kacanya. Mangké bulan sira. Yang ora. Itu ini lo bakal menuju penyumpatan ini. Durga Pusaka. Loh. Pakulun Hyang Ibu Betari. Apan tan karasa dénten sira. Ah, pada rina mangké. Awan sira nanak. Saksana. Cening, cening Betara Brahma naké beki déwa budi tiang ya. Naké beki déwa. Bani naké beki déwa nglancap riaksana ibu ané madan déwa di payogaan itu déwa. Kaya teki himulan sira pinaka ranak sayang. Aksi, aksi sebanten. Yukti himulan natan sida anyupat uya ingandika Hyang Ibu. Ané jani rautang I Déwa ka catus batu kairing banané madan Sang Hyang Tri Semaya. Manubagya, manubagya kayun ibu nanya. Wah, yang sama kali bulan mangké sira Hyang Brahma Braya. Menadi topéng. Watu juga. Sira dalang aku. Dalang aku kanang. Sira dalang aku. Dalang. Sira. Alawaken paripurna sira kayun ibu kayun amah. Wah, yan sama adalah mati dan sira. Ama ada sida menadi kok. Sida. Ulun sakti surya. Déwa, Déwa Sang Hyang Tri Semaya. Waduh, Déwa Parama sampun wénten hebat. Séna Hyang Wisnu sampun macem-macem hebat. Aduh.